They practice for a year and oh, kaget. Kencing aja.